Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Wy, którzy Pana szukacie, podnieście w górę swe oczy. Tam będzie dane wam ujrzeć promienny znak przyszłej chwały. Gwiazda, co swoją jasnością zaćmiewa blaski słoneczne, głosi, że Bóg się narodził w człowieczym ciele, na ziemi. Oto w odległej krainie, skąd zorza bierze początek, mędrcy wpatrują się w niebo, by dostrzec króla zapowiedź. Kimże jest, mówią magowie, ten władca gwiezdnych obrotów? Drży przed nim cały firmament i mrok i światło mu służą. Jawi się byt, który nie ma początku swego ni kresu, starszy od mgławic pierwotnych, największy, wzniosły bez granic. Król to jest wszystkich narodów, jedyny Pan Izraela. On, przyrzeczony przez Boga Abrahamowym potomkom. Jezu, niech Tobie i Ojcu w jedności Ducha Świętego cześć będzie wieczna i chwała za objawienie nam Ciebie. Amen. Ześlij, Panie, światłość i wierność swoją. Osądź mnie, Boże, sprawiedliwie i broń mojej sprawy przeciw ludowi nieznającemu litości. Wybaw mnie od człowieka podstępnego i niegodziwego. Ty bowiem, Boże, jesteś ucieczką moją. Dlaczego mnie odrzuciłeś? Czemu chodzę smutny i gnębiony przez wroga? Ześlij światłość i wierność swoją. Niech one mnie wiodą. Niech mnie zaprowadzą na Twą górę świętą, do Twoich przybytków. I przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który jest moim weselem i radością. I będę Cię chwalił przy dźwiękach lutni, Boże, mój Boże. Czemu zgnębiona jesteś, duszo moja? I czemu trwożysz się we mnie? Ufaj Bogu, bo jeszcze wysławiać Go będę. On zbawieniem mojego oblicza i moim Bogiem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ześlij, Panie, światłość i wierność swoją. Przychodź nam, Panie, z pomocą przez wszystkie dni naszego życia. Rzekłem, w połowie dni moich odejść muszę. W bramach otchłani mnie opuści lat moich reszta. Mówiłem, nie ujrzę już Boga na ziemi żyjących. Nie zobaczę już nikogo spośród mieszkańców tego świata. Rozbiorą moje mieszkanie i przeniosą ode mnie jak namiot pasterski. Jak tkacz zwinąłem me życie, a Pan jego nić przeciął. Od świtu do nocy kres mi położysz. Krzyczę od rana. On jak lew miażdży wszystkie me kości. Kwile jak piskle jaskółcze. Wzdycham jak gołębica. Zmęczone są me oczy od patrzenia w górę. Panie, stań przy mnie, bo jestem w ucisku. I oto ustrzegłeś moją duszę od czeluści zagłady, gdyż odrzuciłeś za siebie wszystkie moje grzechy. Ojciec głosi dzieciom wierność Twoją. Pan mi przychodzi z pomocą. Więc grać Mu będziemy pieśni na strunach przez wszystkie dni naszego życia w świątyni Pańskiej. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przychodź nam, Panie, z pomocą przez wszystkie dni naszego życia. Ciebie, Boże, należy wielbić na Syjonie. Ciebie, Boże, należy wielbić na Syjonie. Tobie dopełnić ślubów,
Do Ciebie, który próśb wysłuchujesz, wszelki śmiertelnik przychodzi, wyznając swoje grzechy. Przygniatają nas nasze winy, a Ty je odpuszczasz. Szczęśliwy, kogo wybierasz i przygarniasz. On mieszka w Twoich pałacach. Niech nasycą nas dobra Twego domu, świętość Twojego przybytku. Cudami Twej sprawiedliwości odpowiadasz nam, Boże, nasz Zbawco. Nadziejo wszystkich krańców ziemi i mórz dalekich. Ty swoją mocą utwierdzasz góry. Jesteś opasany potęgą. Uśmierzasz burzliwy szum morza i huk jego fal, zgiełk narodów. Z powodu Twoich cudów przejęci są trwogą mieszkańcy krańców ziemi. Ty ją napełniasz radością od wschodu do zachodu. Nawiedziłeś i nawodniłeś ziemię. Wzbogaciłeś ją obficie. Strumień Boży wezbrał wodami. Przygotowałeś im zboże. I tak uprawiłeś ziemię. Nawodniłeś jej bruzdy. Wyrównałeś jej skiby. Spulchniłeś ją deszczami i pobłogosławiłeś plonom. Rok uwieńczyłeś swoimi dobrami. Tam, gdzie przejdziesz, wzbudzasz urodzaje. Stepowe pastwiska są pełne rosy, a wzgórza przepasane weselem. Łąki się stroją trzodami, doliny okrywają się zbożem. Razem śpiewają i wznoszą okrzyki radości. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ciebie, Boże, należy wielbić na Syjonie. Dziecię nam się narodziło, syn został nam dany, na jego barkach spoczęła władza. Nazwano go imieniem Przedziwny Doradca, Bóg Mocny, Odwieczny Ojciec, Książę Pokoju. Wszyscy królowie pokłon mu oddadzą. Wszyscy królowie pokłon mu oddadzą. Wszystkie narody będą mu służyły. Pokłon mu oddadzą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Wszyscy królowie pokłon mu oddadzą. Mędrcy przybyli ze wschodu do Betlejem, aby uczcić Pana. I otworzywszy swoje skarby, ofiarowali mu kosztowne dary. Złoto dla wielkiego króla, kadzidło dla Boga prawdziwego i mirrę dla śmiertelnego człowieka. Alleluja. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Mędrcy przybyli ze wschodu do Betlejem, aby uczcić Pana,
i otworzywszy swoje skarby, ofiarowali mu kosztowne dary, złoto dla wielkiego króla, kadzidło dla Boga prawdziwego i mirrę dla śmiertelnego człowieka. Alleluja. Wszyscy ludzie aż po krańce ziemi ujrzeli w Chrystusie Boże zbawienie. Uwielbiajmy Go i wołajmy do Niego z radością. Chwała Tobie, Chryste, nasz Panie, Odkupicielu wszystkich ludzi. Ty przez swoje przyjście zburzyłeś mur nienawiści między Żydami i poganami. Spraw, aby zniknęły ze świata przedziały ubliżające ludzkiej godności. Chwała Tobie, Chryste, nasz Panie. Ty przez swe wcielenie i narodzenie stałeś się wśród nas obecny. Daj, abyśmy uznawali Twoją wieloraką obecność w Kościele i w ludziach. Chwała Tobie, Chryste, nasz Panie. Ty przyniosłeś ludziom pełne objawienie Boga. Spraw, abyśmy niezachwianą wiarą i życiem okazywali posłuszeństwo Twojemu Słowu. Chwała Tobie, Chryste, nasz Panie. Emmanuelu, Ty w sposób godny podziwu wszystko odnowiłeś. Odnów nasze pragnienia, słowa i czyny. Chwała Tobie, Chryste, nasz Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, niech blask Twojej chwały oświeci nasze serca, abyśmy mogli przez ciemności tego świata dojść do krainy wiecznej światłości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.